Na Chinphawt a rak zohtu le thagam petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Tuzing tuzan ah hin CNF lei in chimphuannak nawl ngeitu Salai That Ni he biaruahnak kan van ngei lai i tutan i kan i ceih dingmi kan i ruah lai dingmi hi a bikin CNA, CNF le CDF kan hawile hna i pehtlaihnak kongkau kha a bikin kan van i ruah lai i a dang harmi dang tete zong kha kan van tanh pah khawh lai. Atu bantukin rian le na caan ai tetmi rian tampi lakah caan na van kan pek i na cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha lunglawmhnak bia van chim ta ka duhmi si. Pakhatnak ah atu kan dothlennak ah mino tampi kha an hang lut hna i mah mino tampi chung lila khan cheukhat cu i an chuak ṭhan. Aizawl le Delhi lei hei ti bantuk, Malaysia lei hei ti bantuk hna zong ah a kalmi kha tampi an um i mah bantuk a chuak ṭhanmi mino nih khan an chimmi tam deuh cu i dothlennak tuah i kahdohnak i hriamnam lo cun a si khawh ṭung lo ti kha an chim ngaingai. Le tam deuh cu dothlennak ah va kal ṭung, vai tel ṭung, hriamnam tlamtlin lo ruang deuh ah khan i an bia ning in cun a chuakmi le a lung ai let ṭhanmi khi an lo i mah ruang khan hriamnam atu tiang dothlennak kan kalnak ah hin hriamnam lei hi kan chambau tuk rih ko maw? Zei ruang ah dah mino tampi nih an chuah an chuah ṭhannak a ruang a si hnga timi kha pakhatnak te ah van hal ka duh ko. Hello, tampi ka lawm. Atu i na ka halmi hi a dikmi si ko. Hi khuapau dothlennak a chuak hnu ah kan mino hna ralhrang kuttang ah um duh lo i an ra i hihi kan doh ve lai, cimit dingin tiin a rami an si. Hi tikah dothlennak timi hi zeitluk dah a har i zeitindah thil sining hi dothlennak hi a kal umdan a si ti zong hi an theinak an duhning le hika thil sining timi a dang ngai tikah mino cheukhat cu a bantukin ramdang ah an kal. Hihi an kal lo awk zong hi a ṭha ve lo. Thil cu ral do taktak ding i a harnak khi an theih ve. Cu hika lei nih le an duhning i hriam cu a tlamtling kho lo. Dothlennak ah kanmah lawng si loin hriamtlai bu vialte kan hawile hna zong hi tlamtling ti hi cu um kho bal lo. An duhning hi kan ni nih khan kan pek kho lo. Cu si tikah annih nih an duhning ah hi Min Aung Hlaing hi cu foi le bai nih kan kah lai i kan dihter cawh lai timi zong hi mipi ruatnak hika upa cheukhat zong nih cucu ruat kha a si ko. Nain thil kha an ruat ning si lo tikah hi bantuk i ramdang ah an chuah, ramdang ah an reh thei, an duhning an ruat ning bantuk kha rak si lo. Pakhat cu dothlennak ah hriamtlai taktak timi hi a harnak hi harnak an vun ton taktak tikah hi bantuk thil hi a chuakmi si i biatak te chim ko ahcun an duh ning in kannih nih hriam thazaang hi kan pek khawh lo. Kannih nih kan ti tikah kannih cu atu i CNA zong siseh, CDF zong siseh, mipi phaisa in dothlenak a tuahmi kan si tikah hihi mipi nih an ti khawh zat cu a kan ti ko nain hriam a tlaimi kan mino hna duh tluk in cu kan tlamtlingter khawh lo caah a si ko. Hi cu dothlenak ah a chuak tawnmi si ko i asinain hi tu hi zeitindah kan control ṭhan lai i hi raldonak taktak simi ralkap taktak si khawh ding lungput ṭha tein a um ciami pawl hi tuah a hau. An thazaang hi ṭhawnter a hau. Mipi nih an rian ning cio in fak deuh in tan hi kan lak cu hau ko. Cutin cun ka leh kan leh khawh tawk siseh ka lawm. Ka lawm. I tachun vei ah dothlennak a van chuah ka te ah khan kan nau khi kan hawi le CDF atu CDF pawl hi tam deuh hriamtlai hi pengtlang hriamtlai phu hi ti ko si law mah pawl hi nih hin khoika hlei panh lo in CNF CNA cu an rak in panh ṭheo hna la tiah ka zumh i an rak in panh dih ko hna la an voi khatnak ah cun tiah ka zumh le. Mah an rak in panh hna lio ah khan Kanmah kan pa le CNA CNF kan pa le nih i zeitindah dothlennak hi khi saupi a rau khomi a sinak le intuar ding zong tampi a si a hauh lainak zong kha tampi nan rak chimh ko hna lai tiah ka zumh i moral support mah bu in tampi nih hriamnam tlin lo ruang zong zong a si kho cun dangdang harnak ruang zong a si kho i tu lio kan ralkap pawl nih hin mah bantuk a can lonak ding caah khan kan control khawhnak ding caah moral support lei hi a biapi ngai ti a khan a cheukhat nih cun ruah a si i mah hi moral support lei hi zeitindah kan tuah a ṭhat hnga, zeitindah kan kalpi a ṭhat hnga timi te kha na ruah ning te na van kan chim kho hnga maw? Elo tampi ka lawm. Kan CNF nih cun Min Aung Hlaing hi zeitik ni ah kan tei te lai timi hi kan tei lai timi hi kan chim bal lo. A rang khawh chung in Min Aung Hlaing hi zeitin ah kan thlak khawh lai? A rang khawh chung kan thlak khawhnak ding ah cun kannih hi lungrual tein fak deuh in ralṭha tein kan kalṭi lungrual tein kan kalṭi lawng ah khan a ngah lai. Kan thinlung hi kan ram le kan miphun caah siseh, kan zeizong vialte hi kan tefa caah siseh timi hi training kan pek ah kan chim tawnmi a si i cucaah cun hihi minung pakhat pahnih nih pengtlang pakhat lawng nih do ngah lo kan zapi in hi miphunpi dothlennak tiin khan thazaang hi kan i lak a hau i cuticun kan doh lawng ah cu kan doh hmanh ahcun kanmah lawng cu a ngah hlei lo. A dang hriamtlai bu pawl he hmunkhat te kan kal ti lawng ah a ngah lai kan ti tawn. Cun nihin khualpau dothlennak timi hi kannih hriamtlai bu tlangcungmi tainta kan ti kan ti lai. Hi pawl caah cun atu hi chance ṭha bak a si. Zei ruangah rawn lei Kawl pawl nih zeitik hmanh ah hriam khi an rak tlaih bal lo tikah tlangcungmi lawng nih hriam hi kan tlaih tikah kan re thei tuk. Atu cu rawn lei in Kawlram chung i mi lu a tam bikmi Kawl lei PDF kan ti lai cu, cu NUG zong kan ti lai cu. Hi pawl zong nih hi hriam hi an vun tlaih tikah hmunkhat tein atu hi ram kan ram chung mipi vialte nih dothlennak an vun i tel tikah hihi kanmah caah cun kan duhmi kan ram le kan miphun caah kan duhmi kan phan khawhnak ding ahcun atu ta hi chance ṭha bak si. Cucaah hi cu kan ṭangh ti dih hau timi hi hika training kan peknak poah ah siseh, a dang hriamtlai bu pawl he kan i tonnak ah siseh, cutin cu kan chim pengmi si le cu thazaangpi kha nihin ah kan hmuhmi chance hi chance sawhsawh si lo. Kawlram politic ah a rak um bal lomi tlangcungmi politic chungah a rak um bal lomi chance hi a si tikah hi hi nih hin teinak hi teinak hmuh tiangin kan kalpi hrimhrim a hau timi hi thazaang kan pek tawnmi si le cucu nihin ah kan mipi zong nih hihi cu an thei dih cangmi si le kan ram le miphun caah sihter kan duhmi a tlamtling khawhnak caah cun atu in khuapau dothlennak timi hi cu thazaang ṭha tein lak i chance kha ṭha tein lak i nam lawlaw a hau timi hi kan chim pengmi cu si ko. Cucu kan mipi zong nih kan thinlung ah um dih seh. Kannih hika in politic politician pawl zong nih um dih seh, biaknak lei zong nih um dih seh, kan mipi lungput ah hi bak hin i tlai usih law ṭangṭi usih timi zong forhfial ka duh hna mi cu si ka lawm. Naite zong ah khan CNA training nan dihnak kong kha kan theih i Chinland Information Center zong nih khan an training an dihnak tete hmanthlak zong kha an van phuatmi te kha kan hmuh hna le le minung tam ngai te kha an dih ti kha a fiang. Le mah ta khan a voi 50 le voi ruknak ma si voi sarihnak da si ma kha mah tiang kha training kha nan van lim khawh cang hna i mah training nan pek tharmi pawl hna hi Atu hriamnam kan a daih lo tuk ti van si tikah mah training a van dih thermi pawl hi hriamnam an tlaih kho maw asiloah zei bantuk dirhmun dah an si timi te kha zaangfah tein kan van hal duh ko. Elo elo a si. Nai zong kha a voi 50nak CNA basic military training kha kan dihmi cu si. Khuapau dothlennak a thawkka in nihin tiangah CNF CNA ah basic military training hi dop dongcat lo in kan tuah peng. Training voi khat hi thla thum kan rau tawn i cutu cun nihin tiang ah cun minung tlawmbik za a cung ti hi nihin ah kan mipi phaisa te he kan tuah pengmi cu si ko. Le hriam hi nan zar piak kho maw ti tikah chim ka duhmi cu raldonak caah kut hriam loin ahohmanh nih kan thlah bal lo. Tling te nih kan ti khawh tawk in hriam hi kan pek le ral hi kan do kho ve ko. Ka ti duhmi cu zei ruangah hitihin ralkap thazaang hi training hi kan herh peng kan ti ahcun ahohmanh nih meithal loin training cu kan tuah lai lo. Kan zumhnak, kan ngamhnak, kan ti kho hrimhrim lai timi zumhngamnak he training hi kan peh pengmi cu si. Chim ka duhmi cu ralram ah meithal loin ahohmanh nih kan thlah bal lo. Kan ti khawh tawk tlamtling khawh chung i ral hi kan doh pengmi si ko. Mah belte atu hi zo usih law wa hna hi ralkap pakhat ah meithal pahra tluk an i zalh kho. Kan hawi le KIO hna zong siseh kan theihnak ahcun ralkap pakhat ah meithal panga hung te hna an i zalh kho ti a si. Kannih cu kha dirhmun kan phan kho naisai rih lo. Asinain ralram ah ahohmanh nih meithal in kan thlah bal lo. Khi kan le khawh tawk siseh law ralkap thazang cu a milu thazang hrimhrim kan her rih ko. A zei ruangah kan her? Kan ti khawh hrimhrim lai zumngamnak he. Cucu rianṭuan kan duh, dothlennak tuah kan duh caah ralkap zong hi kan herh peng ko. Ralkap tam sawsawh meithal pek kho lo cu cawm le lam khi a har. Kan zumhmi, kan ngamhmi, kan si kho hrimhrim lai timi mipi bochan he kan ngamh cang ah hitin kan tuah pengmi cu si ko kha kan le kho tok. Ka lawm tuk. Dothlennak tutan khapau dothlennak a van chuah hnu ah hin ramchung ramleng mipi biatak tein kan van ṭan cio hna tikah CNA zong siseh CDF zong siseh zeimawzat pi a van ṭhangcho i hriamnam lei zong ah siseh thiamnak lei zong ah siseh law kan van ṭhangcho ngai ti kha hmuh khawh si. Le cheukhat nih an chimnak ahcun atu dothlennak a van chuah hnu ti ramchung ram le kan van ṭanṭi hnu bak hin CNA CNF kan pa le zong tlangcung mi tlangcung hruaitu kan pa mah Chinmi chungin kan pa le zong hi tlangcung miphun dang hriamtlai phu dang lakah hin kan mithmai a hngal a hngalnak tampi a um. Kan biachim kan hawh rel zong kan tlonlen zong ah khin kan mithmai hngalnak tampi a um an ti i nangmah na hmuh ning ah teh zeitluk tiang dah a hlan kan dirhmun le atu kan dirhmun zeitluk tiang dah kan ṭhancho, mipi kan lung ai rualnak na zeitluk tiang dah tha kan pek khawh timi te kha zaangfah ten van kan chim kho hnga maw? Hello, so nihin ah kan dothlennak hin mipi hi an i ready caah hriam thazaang raldonak thazaang he hlan lio bantuk cu kan si hrimhrim ti lo. Hi khuapau dothlennak a vung chuak hnu ah kannih nih cun kan policy kan ngeihmi te စစ်အာဏာရှင် စနစ် ဖြုတ်ချရေး Federal Democracy တည်ဆောက်ရေး timi kan i tlaih pengmi si le hi lampi hi strategy hi a phunphun i kan sui. Hi ka in kannih nih nihin ah kan lungtling bikmi cu mipi dothlennak lamthluan in kan kal i mipi thazaang timi hi nihin hi full in full hlan lio he tahchun ahcun kan ngah ko. An thinlung vialte hi an pek dih ve ti kan i hmuh. Cucaah mipi dothlennak kan ti pengmi hi nihin ah mipi nih ready an si cang. Hihi kan rak mang tawnmi cu nihin ni kan phan. Kan sining tein khan mipi dothlennak tiin kan vun tuah i hi phaisa te hi chaw le va he hi lungput he ral hi kan doh ve tikah hlan lio cu Min Aung Hlaing nih CNF hna cu meithal an ngei lo ralkap zong ral zong an doh bal lo. A ṭha lo caah kan sawm sawsawhmi si nginchan suni puai a kan ti bal kha. Kha lio kan rak tlamtling khawh lo cu. Tu cu kha lio tahchunh ah cu kan tlamtling. Kan do ve bak. Kan nih cu kan duhmi kan policy ram le miphun caah kan i timi phak te ter khawhnak ah kan policy hi nihin ah a tlamtling thluahmah tini kha kan i ruat i atu i na ka halmi pawl kha a si zong si lai. Dang hriamtlai bu he kan i chawnbia zong siseh, cu naingan taka kan ti lai cu hi pawl hi zong kan i chawnbia zong siseh, cozah he kan i chawn, dang cozah pawl he kan i chawn zong ah siseh. Hlan lio bantuk cu si lo ee. Takha cu. Cucu nanmah le mipi nih hi kan sining kha nan theih deuh lai. Kannih cu kanmah le kanmah kha cu kan i thei tawn lo i zeitindah ramdang zong siseh, mipi zong siseh, a dang hriamtlai bu zong siseh, CNF, CNA, CDF hi zeitindah an hmuh timi kha nanmah media deuh pawl zong nih khan nan theih deuh lai. Kanmah hi kanmah kong hi kan i thei tawn lo i cucu nanmah zong nih khakha ṭha tein nan kan chut lai le ruatnak kha na kan pek chap lai i hitin an in ti cang hna hi, hitin an in ti cang hna hi timi hi nanmah lei in aw an zong khi a biapi tuk. Sinain kannih cu kan ti khawt tawk in kan doh ko, kan duhmi kan tlamtling hlam tiang kan doh ko lai timi fek tein kan dirhmun hi a si i cheukhat nih CNF CNA cu an khem hna an kah piak i Mizoram te hna an zam ko lai a kan ti. Zam nemam hlah. Kan duhmi tlamtling khawhnak caah cun nihin ah mipi ready an si lio te ahcun a chungah kan pil lawlaw lai, kan pil lawlaw lai kan ti pengmi hi khan ning khan a kalmi kan si tikah atu i kan dohthlennak hi chance ṭha kan ti i kan kalmi si. Kan ti rih ko lai, kan doh a dong tiang kan doh ko lai. Nanmah mipi ti bantuk cun atu i media pawl zong siseh, media kan ngeimi zong hi miphun media si rih ko seh, a zei lam hmanh nih khin si rih hlah seh. Kan tei hlan tiang taw hlan ye media i cang dih hna ti tiang hi kannih cu kan duhmi si ka lawm. Si si a lunglawmhnak tampi ka nei. Le biahalnak dang ah kan van kal lai i ramleng a fawi na ta tam deuh ca ramleng hi ti ko usih law ramleng i tu dothlennak ca tangka mah neih tawk te a thawh a thawhmi cheukhat tam tam ai a zaimi a phun zaimi ka ti an um pah len hnga i cucu CBC USA CDF Supporting Group i kan thawhmi siseh vaurawng tete kan thawhmi siseh mah pawl hi a hmannak ding hmun ah hman lo in a hman lonak ding hmun tete an hmannak le khi duhning in mual hmual ngei in hman lonak ding te khi a um pah i mah bantuk tete ah hin mipi nih har le fe tein kan thawhmi hmual ngei tein hmang seh ti hi a chim ceihmi le pumpak tete zong in a au khi a chimmi khan um pah len tawn. Le mah mah pawl hi mipi nih mah vaurawng kan thawhmi siseh cun CBC zot i kan thawhmi pawl hi a zeitluk in dah hmual a ngeih i mah pawl kha a va hmannak a va kalnak kha zeitluk tiang kha dah mipi nih theih ding ṭha um hnga timi dek zaangfah tein na van kan chimh khawh cun kan lawm ko hnga. A si. Atu dothlennak ah fund a kan kawlpiaktu Vaurawng zong si ko seh, CBC USA zong si ko seh, hi fund hi zei caah dah an kawl? Mipi nih kan theih ding ahcun dothlennak caah an kawlmi cu si. Cu hi phaisa hi mipi nih Binghnang an cin le hmawngkhuna an tuah i an ngahmi phaisa a si lo. Pathian thluachuah Pathian nih thluachuah a pek i thazang a pek hna i an kawlhawlmi a thianghlim ngaimi phaisa cu a si. Cu phaisa kha atu ah dothlennak caah tiin mikip nih an kawl dih. Atu na chimmi CBC USA zong siseh, Vaurawng zong siseh, kanmah zong kha Chinland Club kan ti le khakha kan au cio. A dang bu kip zong an tuah dihmi si. Cucaah hi phaisa hi khoika khoika ah kal lai? Dothlennak caah a kal lai. Kha dothlennak lamthluan i a kal lo ahcun khakha a poi ngai le ngaichia ngai. Mipi phaisa CNF CNA ralkap nih tingtang kan kai lio ah hi rawl hi mipi nih a kan pekmi rawl a si. A hleivuan tein hlonh sawsawh ding si lo. Mipi hmaizo bu in ka ei lai biakamnak hi ralkap training poah ah khin kan tuah pengmi si. Cucaah hi phaisa hi a thianghlimmi phaisa a si. A biapi tuk. Mitthli he thazaang he thisen chuak he mi khua mi ram ah sal bantuk in rian va ṭuan i tuahmi si tikah ṭih zong a nung. Amah a lampi te in kan hman lo sual ahcun ṭih a nung ngai. Cucaah hihi cu phaisa a kan kawlpiaktu hna nih kan i ralring ding cu mipi nih an duhmi ning in kha kal seh timi hi an duh bikmi si. Sinain cheukhat mipi nih khoika dah na hman dih timi hi thei cu an duh hawi. Khakha. Asinain phaisa a kawltu pawl nih theitlakmi phut cu mipi sinah ṭha tein an fianhter kha a hau. Zei in dah a hmanter a kan duh timi hi kan philh lo awk a ṭha. Phaisa kong hi i ralring ngai ding cu a si. Ralring lo awk a ṭha lo ding cu si le khakha fimkhur ngai in phaisa ka duh tawk in a lam lo pin a kal sual lai timi kha phaisa kawltu pawl nih an i ralring ngaimi a hau. Mipi sin i thei khuazat theiternak fiangternak cucaah an ti i cucaah kan in hal hna an ti le cucaah an timi kha thei khuazat fianternak kha an tuah cu a ṭha. Cu lo cu a donghnak cu chim a donghnak chim ka duhmi cu phaisa an kawl le an hmannak hi ṭha tein ngam tak in ṭawan an khan ngang hau. Kha ṭawan an khanmi kha mipi sinah kha ṭawan an ngei. Phaisa an kawlnak an hmannak kha ṭawan kha mipi sinah an ngei timi ṭawan kawl holh in cun ṭawan zu hmu ṭawan khang hmu kha anmah a kawltu hna caah a biapi ngai le annih an kawlmi pawl kan i lawm. Dothlenak caah an ti i asinain an hmannak tu kha cu thianghlim tein felfai tein khan ṭha tein an ngei kha a ṭha bik ti kha kan leh khawh tawk siseh. Si a ka lawm. Cheukhat ruahnak ahcun tahchunhnak ah CBCUSA zong si ah Vaurong zong si cun midang dang Chinland Chinland Club lam kha cu mah CNF i tang i ummi va si i khi a dangdang te fund hawlnak te te tangka hawlnak te kha tampi a vum a vum lai i mah pawl nih tangka a chuakmi vialte khi cheukhat ruahnak ahcun amah a kawltu nih si lo khin amah ṭuanvo neitu khika lei lai lei ṭuanvo neitu na kut ah a tlamtling tein phan sehlaw khika tu khin a herhnak zawn ah khin i hmang sehlaw cucu a tluang bik hnga lo maw timi khi ruahnak hna khi um pah tawn i atu tiang an kalnak ah hin a hawltu nih anmah nih a rem a ṭha an tinak deuh ah maw hman a si maw asiloah khika lei namah kut ah dah a phak ma zeitin dah a van tawlrelnak zawn te ah khan zeitin dah um kal ning si timi te khi zaangfah tein van chim awk ṭha hnga maw? Aw hihi zei paoh hi ri hi um le phaisa a kawltu nih phaisa hman ah kong tiang tlangtlak ding si maw si lo timi hi ri hi kan ngei cio hau. Ka ti duhnak cu a kawltu nih a kawl lai, a hmangtu nih a hmang lai. Hmannak tiangah cutin va hmang, cutin va hmang hlah ti tiang kha cu tiang kha ri kha an ngei maw an ngei lo timi kha a zei paoh ah hin ri kan ngei hau. Ri lo na ri hi kan luan ahcun kha kha rian kha a kal ti lo. Buainak kha chuak. Cucaah atu zong kha phaisa a kawltu hna chukhat sin zong ah atu ah kan nih nih CBC US hi upa pawl he zong khan kan i chawn ko. Zangfah tein phaisa tu cu rak kan kawl piak u. Nan kawlmi phaisa kha kanmah kha rak kan kawl. Active role si loin supporter supporting role in khan rak i tel u law cucu kan duh ee kan timi si ko. Fiang tein kan chim ahcun nanmah nih khan hi ka hin cucu va ti hlah u cucu va ti u. Tahchunhnak ah hriam hna kha kannih nih kan i kawlpiak lai. Hei ti bantuk hna tiang kha cu si loin kanmah tein khan kan i kawl ko lai. A phaisa tu hi rak kan kuat u law tiin khan kan nawl ko hna. Ka ti duhmi cu a zei vialte hi ramri te ri tein kha khiah selaw cu cu ṭuan u selaw kan duhmi cu kha phaisa kha thi thi yo effectively in khan a kal khawnak ding kha kan duhmi cu si. Tahchunhnak ah hi kan si selaw hriam thazang hriamnam ti selaw a kawlnak zong hi zeimawzah kan theih ve ko. Khoika dah a um, khoika dah kan cawk ti zong hi kanmah CNA zong siseh, CDF zong siseh, atu i phaisa an kuat kuatmi pawl hi kanmah tein kan i kawl i kan i cah i cutin cu kan tuahmi si. Cucaah ka chim duhmi cu mah le ri tein kha rian hi ṭuan usih, ri hi i lawn hlah usih timi te kha ka chim duhmi cu si. Ka lawm. Yes, ka lawm tuk. Na van ka lehmi cung lunglawmhnak tampi ka nei. E, mah lei khat cu van van lanh ta pah u sih law biahalnak dang ah kan van kal lai i atu hrawng hi zapi zaran nih kan theihnak ah mah CNA le CDF pehtlaihnak hi a tluang tuk lem lo ti kha kan theih pah i hihi zei a dikmi si maw siloah zeitluk tiang dah nan karlak pehtlaihnak hi a si timi te kha fiangfai deuh in theih kan van duh ngai. Hello, kannih cu CNA le CDF pawl kan i pehtlaihnak hi a fek chinchin tiin kan hmuh. Cun kan thei tawn lomi cu aho aho kan si ah, zei bu le zei bu kan si ah rian hi pakhat kan ṭuan tikah policy le implement implementation ti khi um ve. Cu tikah policy pakhat kan kal i policy chung i kan i el ahcun cu a ngah ti lo. A policy ning nih rian kan ṭuan ṭi lai. Rian ṭuannak ah kha cun i elnak zong kha um kho. Innchungkhar hmanh nih kha kha cu um phung si. Kha kan i pehtlaihnak zeihmanh a hrawk lo. Hika a um ṭimi, a ei ṭimi, a it ṭimi kan si i atu ah CDF pawl he hi atu zong hi kan i tong thluahmah ko. Kan ram zeitin kan sersiam lai tin bu kip hi kan i tong thluahmah ko. Atu zong hi ka pawng ah an um dih ko. Hi tu ka chim lo zong hi ka pawng ah tampi an um ve ko. Atu zong hi ral hi a thawh ṭhan i nan theih ko lai. Kan ram ah hriamnam ralhrang tampi an rak kai motor he an ti. Hmun khat te khi an doh cuahmah ko khi nan hmuh dihmi khi si ko. Kanmah lawng kan si hrimhrim lo. Aw khakha a si i kan thleidan thim ding cu policy timi le implementation role hi kan vei ton rian ṭuan ahcun kha kan thleidan thiam lo. Innchungkhar hmanh nih i elmi cu an um ko. Kha nih khan a zeihmanh kan i pehtlaihnak kha a an i hlat cang i an i vei cang i ti ding kha si lo. Kan policy ah ṭha te hmu kha te kan kalpi ko. Atu hi ral hi kum hnih chung kan doh ṭi i ral kan dohnak ah kan i pehtlaihnak a fek chinchin, kan i dawt chinchin ko tiin kei cu ka hmuh. Ka lawm. Siseh, mipi nih mah ti bia a rianṭuannak i bia vai el mi hnih khat ummi timi pin a lenglei van theih tikah khan takhan an pehtlaihnak a ṭha lo, a bia an el an doh hei ti bantuk kha ruah sual kha kan ruah sual tawn i mah kongkau te khan a chung sining taktak kha a tawi fiang te na van ka leh mi cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Kan hnulei ah khan ramleng lei in bochanmi upa tampi an rak tlung hna i meeting zong nan rak tuah hna ti kha thawng kan theih i mah lio ah khan ceih bikmi cu Chinland government Chinland cozah kha ser ding kha ceih a si nain a tlamtling kho lo ti bantuk bia tete kha kan theih pah le mah kongkau he pehtlai atu tiang hi zeitindah zei ruangah dah Chinland cozah hi nan ser khawh lo timi te kha van hal ka duh i lei awk a ṭha mi tiang kha na van ka leh khawh cun ka lawm ko hnga. Hello, hello. CNF nih hin ramdang ram 14 ah Regional Committee timi kan ngei. Regional Committee pawl in an rian cu atu Chinland Club kan miphun he dothlennak caah rianṭuanṭi ding timi ramleng ah kan form i annih rianṭuannak thawng zong dothlennak hi kan kalpi khomi a si ka ti ahcun ka palh lai lo. Dothlennak a vun chuak khua khuapau dothlennak a vun chuak hnu ah kha vialte kha kan i au dih i ramleng lei in kan rianṭuanṭi hawi hna tampi an ra le tukum chung January ah khan Regional Committee Conference timi ramchung ramleng he khan kan tuah. Cu ahcun kha kan ram hi dothlennak ahhin atu dothlennak ralkah lawng hi cu a ngah lo. Miphun sersiamnak kan ti lai. Chin nation building le state building hi zeitindah kan kalpi lai timi bia hi kan i ruah i a si ahcun CNF hi kan policy ah CNF cu Chin Amyotha နိုင်ငံရေး ဦးဆောင်တဲ့အဖွဲ့အစည်း kan si timi policy kan ngei bantuk in kha hi chungah hin tu tu chan hi kan miphun sersiamnak chan a si. Ral do lawng a si lo timi bia kan khiah i khakha atu miphun amyotha a sing kan ti lai cu in hi sersiamnak hi kan tuah lai timi bia hi kan chah i cu kan chahmi cu atu hi kan kalpi lio ti si. A kong the pho hmuh timi atu hi kan kalpi lio si i cu kalpinak caah cun zeidah a herh kan ti i ralkap thazaang kum thum chungah thonghra kan si hau. Cun miphun sersiamnak state building, nation building caah minung rian a ṭuan hnga ding hi thonghra kan herh ve. Kha bantuk kha nganpi kha kan tuah lawlaw i cucu cucaah cun cucaah a herhmi hi dollar hi kum thum caah ting ṭia kan herh. Kan ti. Tu kum khat hi cu kulenga 25 million kan herh lai kan ti. Tu hi cu rian cu kan ot thluahmah i kan kalpi thluahmah lio kha si i khakha amyotha a sing i miphun sersiamnak vung tuah a si tikah zarkhat zarhnih thlakhat thlahnih lawng nih tuah khawh si lo. Palen kha kan sui kha simancheh palen pi kha tu hi ramchung ramleng khan thok ding kan tim le tu zong hika hin ramleng siseh ramchung siseh kan nam cuahmah lio pi si kha kha tu hi a kal cuahmah lio a si ti kha kan le khotok siseh. Se lunglawmnak tampi ka nei. Amah na van chimmi chungah khan zapi nih kan rak theihnak ahcun veilawng kha tu 20, 25 million project na kha na van chim chih i kan van hal te la ka tinak na van chim chih ko caah khan mah hna kha atu dothlennak aa hriamnam i cawknak lei ca deuh ah khan mipi nih kan rak theih i tu na van chim ning ah khan cun mah lei kha si loin nation building project ca deuh kha a si lai tinak a si lai cu. Nation building ti si tikah project kha si lo i CU နိုင်ငံရေး kan timi si i tabo cu Nainganzi ka ti tikah a thukpi in ruat hlah law ramchung kan mipi hi hi tin hi an um sawsawh ding kha si ti lo. Uchozi a thawn lawngah ralkap hi a thawn ve lai. Ralkap hi a thawn ve lawngah uchozi a thawn ve lai. Aa pehtlai. Cucaah atu hi ral lawng si loin nation building timi hi kan ser chih a hau ko lo maw? A zei ruangah kan ti si ahcun kannih cu 2008 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ ti zong kan phiat peng dih. Chin miphun a cungah ahohmanh uktu an um lo. Kanmah tein kan i uk lio si. Kanmah tein kan i uknak hi kan sersiam a hau, kan fekter a hau, kan i timi si. Nihin ah Chin miphun kan dirhmun hi zei dirhmun dah kan dir? Mirang nih kannih Chin miphun a kan lak hlan i kanmah tein kan i khuakhan kan i lairel lio caan hi tu caan hi si. Cu dirhmun ah atu hi kan um. Cucaah miphun sersiam kan ti tikah kan ram uknak, kan ram ralkap, kan ram defense, kan ram security vialte khin a vun i tel dih i hihi na kan halmi a project sawsawh si lo. A zei vialte hi miphun sersiamnak nation building kan ti, state building kan ti, cun hna defense and security kan ti. Hi vialte kalpinak dingah kan timi cu si. Cucaah hi 25 million timi hi a dihlak sersiamnak caah kum khat ah hihi a hau ko kan tinak cu si. Ka lawm. Siseh ka lawm. Vai ah khan van hal chap ka duhmi te cu mah kongkau ah khan tahchunhnak ah nation building ah khan uknak lei uknak lei um hnga i military um hnga cun a dangdang tampi a um hnga le mah ding ah khan Chinland government uknak lei kha atu na van chim ne khan kal cuahmah mi a kal cuahmah mi a si na van ti caah khan mah Chinland government kha atu ah nan ser kho rih lo bia ma si maw mah kum thum a va tlin hnu ah maw nan ser te la maw zeitindah mah Chinland government uknak lei a tlaitu kha zeitindah ser nan i timh ning si timi te van hal chih ka duh ngai. Atu ah na kan chim duh state building timi hi kan ser cuahmah cang kan ti hnga. A rian hi a kal cuahmah cang. A kal cuahmah cang kan ti ah a thawn khawhnak ding caah ti atu i kum hnih chungah ICNCC ah khan rian kha atu i Chin miphun sersiamnak nation building timi le state building timi hi hma kan lak. Duhning tluk in a kal lo. Hi ahhin ICNCC ahhin Hluttaw Kawsale an timi le mah CNF Nainganyi Party CSO atu cu hi CJDC timi CDF CJDC hi ti pawl zong hi atu hi a ra ṭhanmi si. Asinain annih cu ICNCC member cu an si lo. Ka ti duhmi cu ICNCC ah kan rak kal ti duh tuk hma a kal lo. Khakha CNF nih cun kha hihi hma a kal khawhnak caah nation building tuahnak ding ahcun state building tuahnak ding ahcun kan ram security defense a thawnnak ding ahcun tiin lamdang hi atu hi kan i timhmi cu si lai. CNF i hruainak he atu i CDF CJDC pawl atu ICNCC kan Hluttaw Kawsale pawl zong kha hi tin deuh kan kalpi a ṭha tin kan i sawm i atu hi kan i auh i atu hi kan i ceih liopi cu si. Kan i ceih liopi si le cu ahcun a kei cu kaa tel kho rih lai lo a timi zong an rak um kho. A kalpi cang usih a kan timi zong an um. Atu ah CDF pahra he cu kan i tong dih cang. Okay a kan ti. Tu zong nihin ah phuai kan i tong than. Hi hnu i ICNCC Hluttaw Kawsale pawl zong kan tong than lai. Kan tong than lai. Atu khakha caah khan atu kan kalpi cuahmah cang kan timi kha kha khan hnu in zeidah a ra rih lai kha zei si ahcun hi tin hin kan kal lai hi tiin khan kannih kha rian kha buncawh conference pi zong kha va au ṭhan i i vei ṭhan timi kha kan i tim lo. Kal khawh tuk kha kan kalpi cang. Cuti cu kan i timmi si. Cucaah cun atu kum thum hnu ah maw nan kalpi lai ti kha si lo i a tlamtling lai ti kha si lo i atu thawk in kan thawk cang. Atu i palen timi kan suaimi pawl zong cu kum thum caah ti kha kan va tuk rih. Hi hnu next in kha a ra ṭhan lai. A ra ṭhan next next in kum thum chung kan i ti chung kum thum chung kum khat ah hin a kum khat ah hin zeidah kan tuah lai ti atu hi hma kan lak cangmi si. Cutin cun naa fiang ning si lai maw? Ka van i fiang, ka van i fiang. Le hmasa kha kan van kalpi cang na ti tik ama kha aho nih dah ṭuanvo lak timi kha ka van i fian lo. Atu kha cu CNF nih CNF usawng mu CNF hruainak in ti kha ka van i fiang ka van i fiang i mah te zawn te kha ka va fin deuh lo caah khan kan van hal chap mi ka si. La a ka lawm tuk. Le atu tiang ah van chim awk ṭha hnga maw te ka ruahmi cu e atu tiang nan ton cangmi hna le mah e kum thum ca i nan timhtuahmi chung i a lung a tling cangmi mah hin hnatlaknak a nei cangmi pengtlang CDF tete hna le atu ton ding i nan van chiah rihmi tete hna kha zaangfah ten van chim awk ṭha hnga maw? Chim awk ṭhat lo zong ah phun dang a poih lem hnga lo. Si si ṭha ko. Vai ah atu hi kan tong rih lomi hi Mindat CDF Mindat CDF Kanpalet cun ZFU cun CDF Matupi le CDF Palewa an tang i nihin hi CDF Matupi le CDF Palewa nihin hi kan tong te lai. Cutin cun a si. A dang pawl kha cu kan tong dih i cucu kalpi cu kan duhmi cu a si a kan ti. Chan cu zei ruangah a kan ti? Kan ti si ahcun hihi mu aya in cu CJDC ah hin hna kan tla ciami cu si. Nikum ah kha kan tuah. Kha CJDC le CNF CJDC nih hin Chinland Council timi form u si law cucu amyota asing uthuvi hi kaa khat lei ah Chinland government kan ti lai. Hi pawl kan ser ah a ṭha ko kan rak ti balmi um le phoi 16 chungah khan phoi thum kha an rak kai kho lo. Khakha all inclusive kan ti le zapi in kalpi khi kan duh. Kha pathum kha an rak i tel lo tikah kha rian kha aa din. Kan zoh ṭhan i rianṭuannak ah hin Alung Paungyi timi all inclusive timi hi a bia cu aa dawh nain rian taktak in a vun kal tawn lo. Cu zong cu ICNCC ah hin kan tong cangmi cu a si ve tikah a si ahcun zeitin kan tuah lai kan ti. Kha lio i kan rak thlak ciami kha kan lak i kha a si ahcun hihi cu CNF nih thihhrui i kha vialte an rak i tel khawh ṭhannak ding ah tiin atu hi hma kan vun lak ṭhannak si i kha chungah kha anmah vialte kha rak i tel ṭhan khawhnak tu kha kan ti lai, kan nih hmai ah kan kal lai, cucu kan kal ṭi lai timi kha biachahnak kan ngei i atu hi a vun kalmi cu si. Si, tlamtling tein na van ka leh i lunglawmhnak tampi ka nei. Keimah lei cun hal kan duhmi tete kha ka van dih, a van dih cang ko. Ka van lawm tuk. Le nangmah lei kap in mipi nih chin ah theih herh deuhmi te na si herhmi hna si ahcun nangmah lei kap herh bia kan kan chimpiak ta la kan biaruahnak kan van donghter la. Elo tampi ka lawm. Atu kan nih Chin miphun nih rian hi pahnih kan ngei kan ti tawnmi cu cucu kan ram defense le security ral lei zeitin ah kan i tuaktan lai kan thawn a hau. A pahnihnak ah CJ timi ral lei lawng si loin kan miphun sersiamnak caah rianpi hi kan ngei fawn. Ral lawng khi va do va tei i miphun kha atu thawk in kan i sersiam manh lo ahcun kha zong kha kan miphun caah khan ṭihnung. Cucaah miphun i zohchih ṭha tein kanmah tein i sersiam cu bu in ral hi do timi khat lei ah miphun sersiamnak caah nam le tuhmui kan i vennak caah meithal zen le kuan hi rian hi kan ngei. Hi rian tlamtling khawhnak caah cun atu i khualpau dothlennak hi ral kan teinak bik caah chance pakhat chance ngan bik a si timi hi philh hlah usih law hmunkhat te i kan kalṭi cang a si. Hi mipi mi tlawmte a kan ti hmanh ah kan thinlung a ṭhawng i Ka thinlung nih ram le miphun ca i pek taktaknak kan ngei ko ahcun kan tei lonak ding lam a um hrimhrim lo. Tutan dothlennak hi cu kan tei hrimhrim lai timi kan zumh. Lung awtawmnak ngei hlah usih. Ṭangṭi tu in kan thiam ning cio in Pathian nih a kan pekmi talent ning cio in ṭuanṭi usih, ṭangṭi usih law kan tei hrimhrim lai timi zumhngamnak he ṭuanṭi ko usih timi lawng hi chim ka duhmi cu si. Ka lawm. Kan i lawm tuk. A kan zohtu mipi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh.